Kobitounor poidane hiju hoda. Bego age ju janang Buddho Dhormo Songhore, aro mui ju janangor sroddheyo Bono Bhantere. Purnima sano dok guri dolok mannor monani, dhormo giyane giyani odok pele dinei pappani. Bel udile pittimit jen andarani hadi jai, sero hitte por one oi podang tang guri dega jai. Belano dukken pon guri ja monanot giyan oi, mukto oi paribo te Bhogoban Buddho hoi. Maje jen sotpot goron pani murot jebatte, giyani manneyo chesta goron dugottun mukti obatte. Begor monot pudi udok dol Buddhor giyanan, sigon dangor poran bolaun sugi odok jonoman. Hono hono manuj agon lega pora no paron, a puri no paron boi. Tarao jen dole buji paron mui ei dol baledi ajaloi. Changma hodai kobitaun murot purinei ligilung, lega pora no ariyoniyo jen buji paron para gurilung. Ei kobitaun suninei tarar monanot giyan ejok, hormo pholor giyan penei pappani pele dedok. Pap golle sasti pai, ehal uhal bek hale, punyo golle suk oi bana, duk no pai hono hale. Pap dugore dorenei bege punyo loi thadok muji, kobitaun suni gom lage juni, o muiyo huji. Ja monanot giyan obo, te gotto noi pap, moitri mone thebo amiji, no guribo rag. Babibo te giyan gurinei, icche agi hille nei, jinghanit hittei pap guridung, hokke muri jei. Rag hutturi pap no guri, moitri guri theba, ehal uhal duk no oi para, punyo guri loba. Hormo pholor giyan ok begor, pappani dedok sari, punyo hame tulodok bege, jinghaniyan balet guri. Suniya bekkuno idu mui, gorongor aoje hujuli. Juni kobitaunot mone no huye bul ole, hema guriba bili. Ole mor ei kobitaunot nanan bul thei pare, amol di suni suddo guribar hujuli gorongor begore. Juni ei kobitaun suni toma monanit lage gom, sale mui kobitaun sidi gorana sartok oye hom. Sadhu, sadhu, sadhu.